Koukoug mignoned, penaos 'mañ kont? Spi 'm eus e ya mat ganeoc'h ha setu ni war Bali Breizh evel bep sul. Penaos 'mañ kont, Telo? Mont a ra mat-kenañ, Goulwena, trugarez dit. Emaomp bepred o tijolaiñ Bro-Vañj ha Melardoc'h. Tud a-feson a zo amañ er vro ha lec'hioù dibar a zo da weladenniñ. Bet dres tuchantik da skouer e vin o flapat amañ e Sant-Konan gant Liloe MR diwar-benn mirdi ar Rezistañs. Mont a rin-me e abati Verepos hag eno em eus pedet ur ganourez a-feson, Annie Ebrel, hag a zeuio gant he sonerien Annie Ebrel Quartet. Sell 'ta pep hini e abati. E abati Koad Malouen e vin-me prestik. Mont a rin da adkavout eno Liliane Toraval. Setu Bale Breizh, poent eo stagañ ganti. Salut dit Liliane, penaos 'mañ kont? Salut Goulwena, ma Doue, mont a ra mat, gwell ret en amzer vrav. Setu, neuze amañ e Bro-Fañch emaout o, o tremen da leve seder, Zenier? Ya, ma leve hag a-raok ma leve oan Ya, setu. e vijen Setu, te zo on bet alies memestra. Meus ket kuit ma bro. Plac'h ar vro neuze, da vat. Ya. Ya. Lakaet eus emgav din amañ. Displeg din un tammig e Plermont. Amañ omp ba Koad Malouen. Koad Malouen, matre. War parrouz Kerber. Ya. War pezh a chom deus hon abati, Sistersian, setu ul lec'h kozh, kozh spontus, peogwir un abati amañ zo bet savet da gentañ en nonekvet kantved. Ya. Ne chom ket kalz a dra deus ur c'houlz-se. Adsavet eo bet peogwir ben evel un abati ordin ha int bet gant un amzer gant int bet distrujet adsavet hag amañ un iliz a zo drek aze a zo bet adsavet er pemzekvet kantved Ya. hag pezh e vez duelt a zo kaer aze drekomp a zo bet adsavet en triwec'hvet kantved Mat. Ba, n'eo ket ma soñj met goût a ran Hag setu ya, un abati a zo lec'h privez bremañ, met ba chom a ra restachoù, restachoù dreist a, Ya, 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 a ya. chom. Anvet a rez mat al lec'h peogwir out ezel ur gevredigezh. Zenier? Petra Ya, eo ar gevredigezh-se? ya, ur gevredigezh a zo bet savet evit gant, gant an dud a zo, a zo perc'henn el lec'h, peogwir eo lec'h privez, evel 'm eus lâret, hag ur gevredigezh anvet les amis de l'abbaye de Koad-Malouen, mignoned abati Koad-Malouen, hag ur feurm eo bet lec'h d'ar gevredigezh, ur feurm a hir dermen amfiteotek, vel vel lâret, hag evit reiñ buhez en-dro d'al lec'h, evit ober bep sort animationoù, setu. Ha petra vez, vez savet ganeoc'h? Gant gevredigezh e vez savet ba e vez da gentañ eo bet ez eus bet get ez eus bet get enklaskoù war lec'h bet zo klub ur c'houlz zo bet e oa ilioù aze partout a-drez 'vije ket gwell kalz a Ah dra ya, ya, ya. 'vel 'vez gwelet ar restachoù a zo bremañ. Dav eo bet dont d'ober labourioù? Ya, labourioù a zo bet graet hag ez eus bet tud d'ober se evel-just hag 'vez-se n'eun kavet traoù, n'eun kavet ba gwell e vez aze war war, war ul leurenn aze 'vez gwelet restachoù deus deus ur savadurioù a oa a-raok. Ha se zo bet diskoachet e-pad al labourioù? Ya, se zo bet diskoachet ha diskoachet eus bet beilhoù ivez, beilhoù kozh deus ur deus un trizekvet kantved. Ah ya. Ya. Ha se 'vez gwelet bremañ lakaet int bet 'bar pezh a chom deus pezh a chom deus un iliz. Hag ben goude 'vez aozet amañ 'vez aozet posubl eo dont welet el lec'h. digoret d'ar publik. Ya, an dud a c'hell dont da, da welet. Ya, evel-just. Hag gant ar gevredigezh e vez aozet ivez nozajoù, nozajoù kontadennoù, sonerezh, teatr ivez, ha sinema. Hag ya, ha diskouezadegoù a vez peogwir ez eus ul lec'h ul lec'h penaos lâret arzoù arzoù a-vremañ. Arzoù a-vremañ, ya. Ya, hag aze e vez aozet diskouezadegoù div wech ar bloaz. Marteze, Liliane, ez eus sellerien zo o deus anavezet da vouezh peogwir 'teus bet tro da labourat evit an abadennoù brezhonek, evit ar c'heleier. Ya. Ya, hag adkavet hon eus un toullad dielloù, sellomp. N'eo ket gwir. Demat ha degemer mat en taol-lagad. E Liger-Atlantel emañ an taol-lagad hudu hag e hanter-heul bugale skol Diwan Sant-Nazer oc'h hon eus dijoloiñ ur c'hoari nevez. Buhez ar c'hezetennoù kozh ne vez ket achu ur wech 'vent bet lennet. Setu pezh a ran eus dijoloiñ hirio e Bro Montroulez. Un taol-lagad a zo er Gazeg-Wenn e ospital Brest. Un tabac qu'il a fait que je vous dis. Ils ont eu du goût à le lire, le nouveau livre d'Hervé Lossec. Goude ar productourien lez, goude ar saverien mor, tro ar saverien saout e oe ar sun paset da c'houlenn an tammig bihan muioc'h. Digemer mat ar tout tudoù e bourzh vapeur en treo evit ur bourmenadenn dreistordinal. Hirio dirak Le Grand Bleu, sinema Karaez. Ka n'eo ket un tamm skoulfad diger neus graet hirio e neus harzet ar vugale da zont ar sinema e brezhoneg. Setu, a bep seurt peus bet tro d'ober. Ya, Madou, e moi que soñj deus un hanter deus se. Eh ben setu, peseurt eñvorennoù peus eus da, da vuhez micherel er c'heleier? Oh, ben Madou e ur bern, mais ankouaet 'm eus, ankouaet 'm eus ober an traoù, met bah, pff, plijadur 'm eus bet. Plijadur 'm eus bet o kejañ ouzh un dud, o tijoloiñ diz kar a din 'm eus dijoloet ma bro ur bern Penn-ar-Bed hag hi eo o chom en Arvor hag ur Morbihan peogwir e klaskan mont war tout al lec'hioù lec'h 'vez komzet brezhoneg hag c'hoant 'm boa da reiñ da selaou d'an dud ha da lakaat war wel ar c'heleier pezh a an dremen lec'h 'vez komzet brezhoneg hag ivez bep seurt bep seurt brezhoneg brezhoneg ar Morbihan brezhoneg Kreiz Breizh amañ Ya. hag hag e Penn-ar-Bed ivez evel-just met ya plijadur 'm eus bet ya o kejañ ouzh an dud o tijoloiñ ha plijadur 'm eus bet ivez dre ar fed e vije ben evel tout ur skipailh e Hirwazh hein, ba Brest e vez graet war-dro pep N'eus ket un bennaket a zo tachet d'ober ur sujed war ur justis pe war ar sevenadur. Aze e remp sujedoù war tout pezh a sell ar vuhez benn ar fin. War bep tachenn. Ya, aze ez zo bet ya, se 'neus plijet din. Met lod a blije dit muioc'h 'vit lod all moarvat? Non, plijet din pe oan hon war en ket dermat pet 'mije kat, met dermat on bet kontant mont war pep tachenn ya, komz gant, komz gant un dud. Ha bout dig hag un digemer mat emijemp gant an dud dermat. Ha lakaat da vro war wel a oa ivez ul lodenn deus da labour Pa oa-tu? Ben ya, pa oa-tu, ya, peogwir ba gwir eo Hirwazh a zo ba Brest, Ya, a zo setu. pell deus amañ, C'haon a zo pell, ni zo ba zo un espèce no man's land, non mais Ya, ya, e vez ba c'hreiz amañ. Hag ben goul e vije ganin, hein, gant pe vije pe oe gant Bernez Rouz, pe gant Gurvan, pe gant An holl re am eus labouret am eus labouret gante. Ya, ya, met ma 'z eus traoù da, da dreiñ ba ho pro aze, ba ege, kerzh. Kerzh. Setu bet 'm eus tu da dreiñ amañ ba Tcherber, war ar chase, 'm eus soñj. Ha war, ya, ya, A bet bep seurt. deiz dont amañ un alisañ posupl. Ya, mankout a ra dit, da vicher? Raket, raket. Nann, nann, raket. Bremañ on voilà, on chom ba'r vro ha plij a ra din bout ba'r vro amañ. Ne gavez ket hir da amzer? Nann, tamm ebet. Nann. Mod pet. Bon, unan all ne gav ket hir e amzer er vro eo Jean-Yves Philippe. Emaomp du sur vont d'ober gwelloc'h anaoudegezh gantañ a-drugarez da Yoann Denez. Jean-Yves Philippe a zo maer Sant-Konan aboe 1983. Tisavour eo ha maer kentañ ar bourk na vefe ket o tont eus bed al labour-douar. Ganet eo amañ. Tu vefe bet dezhañ mont d'ober e garierenn e lec'h all. Koulskoude eo distroet er vro goude bezañ bet o veajiñ da bell vro. Ma zud oa peizanted, setu 'vel re yaouank ar vro on bet savet ha maget amañ, setu moa c'hoant da chom ha d'ober dra bennaket evit ar vro peogwir on bet d'ober skolaj bras e Roazhon, e Montreal hag e Brest ha setu war-lerc'h ma diplom moa bet c'hoant da sikour ar re all amañ un tamm, setu. Ar c'hoant servijout an dud a oa gant Jean-Yves Philippe adalek penn kentañ e garier en tisavour. Ar pezh 'ran evit lakaat an dud da vevañ aze 'm eus lâret Bontagne ha se zo un dra dra kentañ war war hon micher Ha hon ide nimp eo d'ober dra lakaat disheñvel deus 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 besoin ma peus deus pezh 'vez afer d'an dud or ur pezh tro-war-dro. Evel maer en deus bet meur a zoser da verañ, da skouer hini an adlodennañ, ur gudenn vras er vro-mañ troet kalz war al labour-douar. Ar pezh a oa war e breder a oa kalite buhez annezidi e gumun. Bremañ 'vez 'vez ideoù an ekoloji ha traoù giz-se 'ba 'ba spered an dud. Hag ar roman bremañ n'eo ket graet evit evit ar peizanted. Bern tud zo bevañ 'ba 'ba vro, re gozh, re yaouank ha 'neus c'hoant da gaout ur barrouz brav da vezañ. E-touez ar raktresoù a zo bet douget gant Jean-Yves Philippe eo marteze hini Paol ar Stank nevez a chomo an hini anavezetañ. Goude bloavezhioù o labourat war ur raktres evit enoriñ memor rezistanted strouezhek Koad Malouen e oa bet savet mirdi ar Rezistañs er Stank nevez e 2012. Ur mirdi ha muioc'h c'hoazh. Pe oamp oc'h ober ur studioù a oa bet goulet ganimp gant ar rannvro ha gant ar departamant ha gant ar stad evit kaout an arc'hant. Or un dra pouezusoc'h evit ar mirdi, lakaat traoù oa evit hor skolioù, evit an arzoù ha traoù war an endro, bep seurt traoù gant ar pesketadur. Ha setu me'm soñjet lakaat tout asambles evit ober ur pol nevez evit degas tud amañ e Stanvez. Ma'm soñj ar mirdi a zo un dra vat evit ar vro, met n'eo ket se e-unan lakaat traoù da mont war-raok, setu. Dilennidi a gar o bro, sed aze ar pezh a lak an traoù da vont war-raok. E 2026 ha goude eizh respet e chomo a-sav Jean-Yves Philippe gant e garg-maer. Ha tuchantik neuze e vin e mirdi ar Rezistañs gant Liloe Emer. Liliane, te 'teus ket bet c'hoant ober politikerezh gwech ebet? Ah, oh, 'm eus ket. Non, tamm ebet. Tamm ebet, mod ebet. Bon, chom pell deus an dra-se. Ba, goût a ran, selaou a ran, sell a ran, met me mont 'barzh... Ar bed-se? Na, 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 na. Non, traoù all zo d'ober. Mat. Kontet 'peus din, Liliane, e oa ez eus bet gouelioù bras amañ. Petra zo bet evel gouelioù amañ? Festoù-noz. Festoù-noz. Festoù-noz, pa sellet drek aze. Er bloavezhioù 75, 80 e oa festoù-noz amañ. 3 000 dud aze drek o tañsal gwir, 3 000 dud spenn e vezo. O tañsal bep ur wech ur bloaz e miz Est. Aze oa sklêrijennet dija el lec'h. Se oa ya, un dud amañ a rez oa memes nouet kanin pe koshoc'h neus soñj deus, deus ur c'houlz-se, met se oa dreist quoi. Chom a ra un eñvorenn vrav. Ah ya, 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 hag miliadoù a dud a tañsal a bep tu deus, deus pezh vez gwelet deus ar savadur a chom aze. Se oa, ya, se oa dreist. Marteze e c'hellfe ar gevredigezh adlañsañ an traoù? Ya, war ket ne vez ket chemet a dud bremañ hont ar festoù-noz memes tra. Mais perak pas? Perak pas? Perak pas? Ha an dibenn-sizhun a zeu, Liliane, eo devezhioù ar glad. Petra vefe-tu ober amañ? Petra vo-tu ober amañ? Eh ben, gwelet el lec'h. Ya. Hag bep plat e vez, e vez graet, e vez aozet evit devezhioù ar glad amañ tud eus ur a zo war el lec'h amañ, tud eus un abati. Vit kontañ Ha ya, a gontañ tout istor, istor ul lec'h. Traoù zo da welet ivez, 'ba un tamm loch. Un tamm loch a zo du-se lec'h vije get ar bara, ur vorn bara a zo 'barzh. Ah ya. Hag aze ez eus kalz eus skeudennoù displeget 'vez istor ul lec'h boue Ar penn kentañ 'voe en ennekvet kantved betek gant tout pezh n'eus non dremenet goude. Hag e teu tud betek amañ? Ur bern tud. Ya? Ur bern tud a zeu. Ur bern tud a zeu da welet el lec'h ha pe vez aozet ur weladenn vez-se e teu an dud evel-just. Hag dont a ra tud ivez evit peogwir ez eus ur diskouezadegoù a vez amañ diwezh ar bloaz deus arzoù arzourion a-vremañ. Ya. Hag grevet hon zajoù ivez amañ, teatr, sinema, Patrick Mollard a zo deuet amañ dija da zisplegañ tout un hent ni oa graet gant ar sonerezh, Dominique Jouve hag nozvezhioù kontadennoù e brezhoneg a zo bet div yezh, kontadennoù brezhoneg ha galleg. Pa vije e brezhoneg e vije get an droidigezh e galleg d'an holl dud da heul ha da gompren ha da gaout plijadur. Neuze an douristed a vez desachet gant ar mor, met dont a reont betek kreiz ar vro memestra. Ya, pe ne vein c'hoant zistan on tamm, pe ne vein c'hoant de vout barzh ur lec'h tranchil, lec'h n'eus ket n'omp ket beut gant un dud amañ. Mais kalz a dud memes tra, a zeu tost 5 000 a dud bep bloaz. Ah ya. A zeu amañ war ur bloaz. Ya. Ar pezh a zo kalz. Ya, ar pezh a zo kalz, tal a ra boan Evel just. Va trugarez vras dit, Liliane, evit ar veladenn. Eh ben, trugarez d'ac'h Goulwena da vezañ deuet betek amañ. Setu, ken ur wech all gant plijadur. Ya, keno. Hag emañ diouzhtu o vont da adkavout Telo evit lodenn ar sonerezh. Ha setu me e abati Verepos ul lec'h dedennus-kenañ amañ zo diskouezadegoù tan ha kurun festoù-noz. Ur bern traoù hag adkavet em eus Annie, penaos emañ kont? Mat-tre. Mat an traoù, ur ganourez milvrudet. Met n'out ket eus Bro-Vañj, Annie? Ah, n'on ket. Ah, deus Plermounen. Me zo deus kanton Kallag, Ya. deus Bro-Leueg. Setu, Ya. met kan ar dañsoù pled memes tra. Ah ya, bouepel zo, bouepel zo. Pe oan ket me krennardez, pe oan krog da ganañ gant Marcel Guyous. Setu, paotr Bro-Vañj eo. Deus Bro-Vañj, Marcel oa deus Lanruen. Ha 15 vloaz pe oan krog da ganañ gantañ. Da ziskiñ kanañ gantañ. Mais bas da familh veze kanet memes tra. Vije ket kanet kalz bas ma familh, on tamm bihan pugur. Gwechall tout an dud ganet tamm pe damm, quoi. Mais oa ket kanerien vel velard, quoi. Mais brezhonegerien, quoi. Tud ouie brezhoneg ha tud da c'hoût kanaouenn ouie, mais oant ket ganen ket gwall vat. Non, mais te zo bet soubet bet ar brezhoneg memes tra penn-da-benn. Ah, ya, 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 ya. Daoust hag-eñ peus bet tro da zont amañ dija en abati? Ya, ha warlene emañ graet an abad un namm gant e strollad. Ah, mat-tre. Ya, un namm paseet. Mat-tre. Ah, just a-walc'h komz a rez deus da strollad. Petra eo ar strollad-se? Pevar omp. Ya. Daravan Souvana, Clément Dallot, ya, paotr de gitar bout. Clément Dallot zo deus ar c'hlavier, piano ha tout se, ha Ronan Pellen deus e sistr. Ya, perak 'ta peus bet c'hoant seniñ gant ar re-se? Blammen zo an mat. Ah bah sur. Ronan anvezañ boe pell zo, boe strollad dibenn. Ha Ronan ni neus kinnig din labouret gant Daravan da zigentañ ha gant Clément goude evit a bladenn mam graet rog hom, quoi. Setu ar bladenn Lelik hag a zo bet embannet de pevar bloaz zo. Hag ar bladenn-se oa rei evit reiñ ennañ an tamm da Angela Duval. Ya, vi reiñ ton Angela Duval da barzhonegoù Angela Duval, quoi. Ha perak peus bet c'hoant labourat war barzhoneg Angela Duval? Daniel Gevel, na e oa bas penn Amzer nevez. Amzer nevez. Ni na kinniget di hor-se. Ah, ni ma goulet gant Ronan, labouret geni war se, ha deus se ni hen gad Daravan ha Clément. Hag ur strollad petra ur strollad fest-noz, n'eo ket, hein? N'eo ket o strollad, o strollad d'or abadennoù moset de Gilo, mais ober or festoù-noz ivez. Ah, gwir eo? Ya. André zo nevez flamm, n'eo ket? Ya. An mam graet an an passé hag blam ho real. A ben bla ho real. André a vanket din un tamm mont lakaat an dud da zañsal. Ya. Ya. Ya, der ran de gant kan a diskan, quoi. Just. Mais plija a vech kent ho di labour war leuren e festoù-noz gant o strollad. Matre, ma font vraiment da gelaou ac'hanout. Asamblez gant da sonerien, Annie, un ton anvet mat amañ a zo anvet ar goukoug. Selaouomp. Koukou. Gwelet meus neñez ket pell zo, joli koukou, koukou. Gwelet meus neñez ket pell zo, joli koukou. Lost bet ein da lec'h joli koukou. A la garçon ma troet, joli koukou, koukou. A la garçon ma troet, joli koukou. War dir bars klet pinte duet, joli koukou. War les kan di mezel, joli koukou, koukou. Gwelet les kan di mezel, joli koukou. Gwelet da wan di mezel, joli la chapelle, joli coucou. Pavé va tel neve, joli coucou. Quem com ses il vede pende, joli coucou, coucou. Quem com ses il vede pende, joli coucou. En dans veket den divezan, joli coucou. E leizi kouk ve o kanan, joli coucou, coucou. E leizi kouk ve o kanan, joli coucou. Coucou, man a karet diwar, joli coucou. Andro ben a kuida pofare, joli coucou, coucou. Andro ben a kuida pofare, joli coucou. Dre faz re de kredi breder, joli coucou. Dre chou pa coulant hier, joli coucou, coucou. Dre chou pa coulant hier, joli coucou. Espartel ganan am gavo, joli coucou. Nandeni pat kenavo, joli coucou, coucou. Nandeni pat kenavo, joli coucou. Na hen hui esquiatero, joli coucou. Adeni pat kenavo, joli coucou, coucou. Gadeni pat kenavo, joli coucou. Eru coucou gavo, joli coucou. Gwelet mes nein kapelzo, joli coucou, coucou. Gwelet mes nein kapelzo, joli coucou. Gwelet mes nein kapelzo, joli coucou, coucou. Gwelet mes nein kapelzo, joli coucou. Gourc'hemennoù ani, de de brao gant ar? Bon, Ah, ya. ha gwell se. Hag et kavet evi e fin an abadenn gant da zonerien evit un eil ton. Ya. Ani, petra ar gant se ar goukouk? Goukouk zo o gant un muskad ba lewar e Yann Fañch Kemener. Ya. Vije kanet gant o plac'h deus Plouneve Quintin gafti. Madame Bertrand. Quintin. Ah non, ne ket, ne ket, non, non. Non, Madame Bertrand, hen naï gant an bomait. Ah ya, Ya. e fin an abadenn. E fin an Ha abadenn. perak peus dibabet ar gant se ar goukouk? Blammen oa on tamm ba an abadenn me kerz, an abadenn mam zav da nebatu. Ya. Ro an ton da ganerien. Enor i ganerien an tamm. Hag a goukouk oa o gant un vije kanet kalz gant re morvan. Matre, e ve just ar vreudeur morvan. Ya, Ha peseurt ar zourianal neuze peus rei c'hont enor? Madame Bertrand, vel Ya. larez, Marcel Guius, Mais just. Re Gwadek, Ya. Pierre Baudouin, Auberne. Ar Auberne, Bern, ya, ya, Ya. Auberne. Hag an abadenn neve neuze mout o vont da zevel, a vo fin miz du, Ya. hein, ba un tammig partout des Breiz, hag e vo ur bladenn neve. Fin miz du ha miz kerzu. On tamm partout des Ya. Breiz, a bladenn neve, teimez e miz du, ya. An ebatou. An Ha ebatou. peta vo kavet war ar bladenn se? Kan oennou deus ansel, Ya. ha kan oennou de gilo. Me pez meus bet c'hoant d'or e lakaet lakaet war vel en dans. Setu. Mais en dans vel, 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 vel an tout ba festounans, mais en dans ou meneget di ba an oennou. Matre, Ya. da la rede petra ve zo meneget ba c'hant oennou. Ben, un occasion nous deux ans seul Ya. me kerz. Fête ou un ébat ou vije gred on tamm partout. Pe bep sort traoù vije vije danve den dans. Da quoi. zañsal, quoi. Ya, da Al zañsal. labour de skouer. Ah ya, labour pe pe un eureuj ou vel just pe obern traoù quoi, labour labour de tenne pato a goût de vije danset quoi, pe labour de dorn a goût de vije danset. Hag ar bladenn peus enrollet, eh, gant ar pevar zoner, tri zoner a peu Ya. zo bet gwelet aze, Ya. a zo bet enrollet un doare un tammig ispisial. Ja. Un rôle m'amnei baran ba jardin moderne Ya. a on a o bladenn live. Ya. Oh, war Perak an, peus, quoi. perak peus bet c'hoant ober an dra? Blammen ma ket bet greze gwech bet a on a badenn war un dans ga e din oa on dra bennaket zigoue mat quoi. Ya. Ha Ya. pijet out bet enrolla gant diraktut, mo se? Ya. Ya, me sterde hein. Ah, ba ya. Sterde, ya. Ya, stress ve stress ve vid an abadenn, a o stress al vid vid an enrolladenn, quoi. Ya. Hag pet kan aouen a vo war ar bladenn? ouian ket just c'hoazh, dek près. bennaket, Ya. ya. Hag, Tre aes ha dek. Gant testennoù vo, vo kavet ivez? N'o ket. Un testennoù zo Zo 'vit an abadenn. 'vit an abadenn. Ha 'vit an testennoù 'm eus labouret gant Achille Grimaud. Ya. Achille zo konter ha komedian hend-all. Ha neus sikour ac'hanon da, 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 da skrivañ testennoù 'vit, 'vit, 'vit lakaat 'ba an abadenn quoi. Hag an abadenn-se vo-tu dañsal pe kentañ an dra bennak da selaou? Kentoc'h da selaou, met tu Kentoc'h da zo selaou. da zañsal ivez Evel-just. in afer c'hoant d'oc'h. Hag mont vont bremañ da gomz eus ur paotr peus anvet mat, Annie. Marcel Guillou, Oh, evel-just. Setu boest an diell. Setu Annie, Marcel zo aet da anaon Blaso. O Blaso, ya. Ya, trist Ah, an ils sont traoù. Dija o Blaso, ya. Mais ya. Peseurt doare den eo Marcel? O Marcel oa an den blije dezhañ diski da re all. Ya. Ya. Plij a re dezhañ reiñ quoi. Setu an dra e oa pouezus 'vitañ. Treuzkas. Ya, ya, treuzkas, ya. Hag penaos 'ta out en em gavet da ganañ gantañ pa oas krennardez? Ya, krennardez oan graet ma o staj gant nañ oan kanet gantañ 'ba ar c'houlz. Ya. Ma graet o staj gant, gant Marcel ha Eric Marchand. Ar staj kentañ kan-ha-diskan nañ bet graet. Se oa 'ba bloavezh per ha per-ugent. Ya. Hag ha goude mosenn 'm eus anvet Marcel. Met pe oad, Ah. pe oad e oas? Parzeglañ. Parzeg. Ya, 13 parzeglañ Ya, ya. à peu près. Ha goude hon chom en darempred gant Marcel. Hag a bloaz war-lerc'h, in pemp ha per-ugent, ni hon krog da ganañ gant Marcel. Ni 'm eus kanet gant Marcel 'vit e wech kentañ war al leurenn. War al leurenn. Ya. Hag pad pell peus kanet gantañ? Ah ya, pad pell, ya. Ya. 15 vloaz bennak Ah, ya, ya. ya, ya. Hag un den plijus-tre sur war? Ya, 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 on den fentus, Ya. on den, ya, ya. Uvel ivez. Ah ya, traoù de gont dermat, ha Setu traoù de peogwir denus. quoi. kan a re, met konter oa Ah ya, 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 bep seurt, ya, ha Marcel, oui, eo bern traoù, Ah, bern bah, traoù, ya. war bep seurt traoù, quoi. Setu Ya. hag paotr eus Bro-Vañch, hein? Ya. Met kan a re traoù all, Fisel, gavotenn ivez. Ya, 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 mais surtout de Bro-Vañch Ya. ha Fisel. Setu. Ni neus, kanet neus bet kalz gant Yann Fañch, vel just, hag gant Eric Marchand ivez, hag on tamm gavotenn, mes pas Pas re. kement. Non, pas kement. Annie, en distro-skol, eo, out krog Ya. gant un dra, un dra d'an dud, un kalz, Ya. ebrel bep miz. Ya. Un abadenn. Ya. Petra an abadenn-se? On a treuzkas, an abadenn treuzkas. Treuzkas vel mare Marcel. Ba, ba ya, ba ya, ret eo, ret eo, ret eo reiñ pezh 'mamp disket oa, ret eo, ret eo reiñ se d'an dud. Ha penaos e c'hoarvez an traoù neuze gant Ebrel bep miz? Kemer an, kemer an testennoù ha lak an dud da hadlâret anezhe war ma lerc'h, hadlâret e gerioù hep kan anezhe da zigentañ. Ha goude e vez lakaet un ton a vez kanet. Mais se, se 'm eus bet graet 'blamenn da lakaat an dud da glevet o brezhoneg tost war deus e brezhoneg hengounel. Quoi. Brezhoneg ar c'hanaouennoù, tost war deus o brezhoneg hengounel. Hag an dra zo bep miz, un tamm pep lec'h e Breizh? Ya, un tamm pep lec'h e Breizh. Ba ran bep miz ba mod kozh. Hag goude ran se ya ba Plistin, Graet 'm eus bet 'ba Logivi-Plougraz hag un tamm partout, ba n'eus ket gwall bell zo 'm eus graet Baskerez. Setu digor an nor evit kanañ quoi. Ah ya, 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 ya. Ma 'm eus viré, viré ouien ket kan ha viré ouien ket brezhoneg. Matre. Ya. Merci bras dit, Dani. Merci d'ar. Ur blijadur ebet flapat asambles. Dimeuilh. Ha trugarekaat a ran ivez abati Verepos evit an degemer ha da bladenn nevez neuze teuio maez e miz Du. Ya. An ebatoù mall zo warnon. Hag bannet e vo gant ar folk. Ar folk. Setu Goulwena. Salut dit Liloe, penaos 'mañ kont? Matre matre, Jenner. Mont a ra mat-kenañ. War un takad anvet al lenn nevez emaomp a-zenier. Ya, ya, tout à fait. takad-se? Nizoni bar ur pol. Bout zo meur, meur a dra a zo. Bout zo ur skol pesketa a zo du-se. Bout zo eo mirdi Résistance an Argoat a zo a-dreñv. Ha bout zo eo Diskoueva, Diskoueva Arzel a zo anvet Liv an Deu. A bep seurt traoù d'ober neuze. Ya, tout à fait. Ya. O labourat evit mirdi ar Résistance emaout-te. Petra eo da, da labour eno? Me, me zo mi ken urzhierez ar pol de la RD, me zo mi Robert Meurdra. Me zo mi lakaat an dud da zizoloiñ al lec'h, ar re vihan, ar re vras, ar re gour, ar re yaouank. Met ivez me zo mi Robert Ardro diskouezadegoù, diskouezadegoù padus, diskouezadegoù berrbad, meur a dra zo da welet d'ober amañ. Kalz labour neuze. Kalz labour, ya. Sant Konan a zo liammet da vat gant ar Rezistañs neuze? Ya, ya, ya. Mat e oa bet krouet ur mirdi hag ur pol amañ e 2012. Se zo pegwir e-tal ar mirdi, ba c'hwet a zo dirazomp, bout zo kouet, kouet Malaouen. Ya. Bout zo bet ur maki oa bet savet e 1900 poar ha daou-ugent hag e oa bet taget an dud, tud ar maki zo bet taget deut an Alamaned hag e oa ur maki bras a-walc'h peogwir bout doe etre 200 ha 300 den bar maki. Neuze ez eus peadra da, da gontañ er mirdi. Petra zo da welet e-barzh? Ba ar mirdi, bout zo pemp sal. Nizoni dija deuet ar sal-unan, e kaozeal a-ziàr ba, pegoulz o deus kroget an eil brezel-bed, blam de beta, kaozeal a-ziàr an okupasion, Ar ni a gomz a-ziàr ar Résistance, hein, dre vras. Penaos e oa tu rezistañ? Teu nemet tapout ur fusil, hein, bout zo meur a, meur a zoare d'ober et de vout résistant. Hag bout zo ur sal a-ziàr ar rouedad Shelburne, hag a zo ba Plouha. Bout zo ur sal a-ziàr istoer ar maki diomp, maki Plijidi Sant-Konan pe maki Koad-Malaouen, hag a ler, ba, se zo an dieubidigezh hag ni a gonto se. Ha neuze e lakaez an dud da zijoloiñ an dra-se. Piv a teu amañ neuze da welet ar mirdi? Tud a bep seurt. Bout zo skolioù, just, hein, vel meus lâret bout zo skolajoù, bout zo CM1, CM2, bout zo meur a skolioù a zo e-tounet, ha bout zo touristed. Hag ar profil tip, Ya, piv eo? A zo ar vamm-gour, a zo e-tounet deut o bugale bihan. Eit treuzkas an istoer, eit o lakaat de vout dedennet deut ba, istoer ar Résistance, mais istoer ar vro eo, hag istoer o familhoù. Ar mare-se a zo memestra pell deus, deus ar vugale bremañ. Penaos ez eus tu dedennañ anezho da Résistance? Bout zo stummioù disheñvel a zo. Ni hon eus graet un diviz a zo lakaat filmoù. Bout zo reconstitution a zo bet filmet, a zo bet krouet e 1900 45, Ah de la ya. D ma courtre hein, ur vle ar l'air tagadenn ar l'air an amgant, e oa bet divizet jet ar familh de Lattre, Guy a Anselme de Lattre, filmai ar rezistantet Andro Barmaki. De la RD ar eze oe e adlaket gwiskamanteu, Ah oa ya. bet laket jeté Barmaki. Matre. A ze zo dedennus a-walc'h, neuze nizoni ilaket an draen de velet, nizoni ni on eus ur film a ziar Diobediger ker Gwengamp. Mat. Hag a zo, ba, oa bet filmet jet ar familh-se, hein, e-pad ar mare. Ha dre ar filmoù un tammig esoc'h neuze. Ya, Ya, jet ar ya, ya, filmoù, jet labour an animatourion. Ah bah ya. Hag evel-just, drugarez d'an dielloù hag d'ar perieux. Ya, Ar setu. vugale zo plijet gwelet traoù. De la An RD. arz hag ar c'hoariva a c'hell, a c'hell sikour ivez, emaomp diouzhtu o vont da welet ur gelaouadenn bet savet gant Ninok Louis. Monsieur Jean Laut, Madame Alice Laut. Chetuni miz Gourignan 1940, arru un armée alamant e bro un aberioù, ha donet ur daou soudard en em stalieng de di Alice ha Jean daou war tourtan. Peb unan voret hongober di barbeu, Jean e glar deuhel gant e labour hag i vuhe, peus i viz Alice Sturm ar un dro gant i mignon Yvon, in despet d'ar risklaou. Tu crois vraiment que le phare pourrait servir à quelque chose si quelqu'un voulait emmerder les Boches? Je crois, oui. Pa erru an nazi war an enezenn, Alice neuze a teu da vezañ un tammig resistantez, hi zo etre al labour resistantez, hag ivez ben vevañ gant an nazi en tourtant, setu diaes eo eviti gouzout penaos en em, en em lakaat hep bezañ e dañjer, quoi. Peseurt soñjoù, peseurt fromoù eus ho tuhed idan un unwiskañ brezel. Plus de 3 ans. Je n'en peux plus de ces officiers, je n'en peux plus de ces nazis. Kompren a reer founnabl a oa, deut ket chen anat ar respont sen. Continuez. An dra-he ziskouez ya penaos eo bet ar brezelier poent bennak gant tud o doa mennozhioù kre start a-wechoù. Ha lod all oant rediet da vont da heul un arme bennak hep kaout ar mennozhioù-se ya. Pa weler stad an traoù hiziv an deiz c'hoazh e weler eo a-bouez bras ba deskiñ da re yaouankañ ha da re goshañ ivez hein, da deskiñ d'an holl ez eus bet traoù spontus hag eo arabat e vefe deus an traoù-se ken. Tu aurais pu casser la bouteille. Skrivet eo bet ur pezh in arbenn du raktres kaset ben get ti-kêr Plougerne diarbenn mimouer un okupasion. C'hoariet eo bet dirak 150 skolajiad trive klas. Mat kenañ eo, ya. Spi en deus ar skipailh e vo c'hoariet ur pezh gardien gardienne de mémoire indro ir miziaou da zonet. Jean Te Liloe, pa vezez oc'h ober gweladennoù evel-se, an dra-se zo ober un tammig c'hoariva a-benn ar fin. Ya, ya, un tamm bihan. Ya. N'on ket un arzourez a vicher, neuze n'hellan ket lâret emañ ur gwir perc'hoari ma peus c'hoant, met nizoni sachañ an dud, nizoni un tammig e lakaat an dud de vevañ an eil brezel bet, neuze emañ, ya... Un tammig komedianez, Ya, ret eo lâr. Daoust hag e vez kontet dit istorioù pe testenioù familh Ya. pa vez an dud amañ? Ya, ya, hervezhioù. Alies-mat nizoni tigemer an dud pa vez roet jeté ur per, hein, ur per liammet jet an eil brezel bet. Ya. Hag hervezhioù ar re-se zo etounet jeto pugale bihan, da skouer, eit treuzkas dezhe un tamm istoer ar per, met dre istoer ar per e vez graet istoer o familhoù. Neuze ez eus from a-wechoù? Ya, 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 hervezhioù emañ un tammig fromus, peogwir pa vez komzet a-ziàr ar familh, aze zo ur mare a zo sterd, hein, e oe privasion, e oe sterd an traoù. Ya. Neuze an tud a zo un tammig fromet. Ya. Fromet. Un diskouezadeg berrbad a zo gouestlet da rezistantezed an dra-sen ivez? Ya, ya, ya. Petra zo da welet en diskouezadeg-se? Pal an diskouezadeg zo i honor ar meriet o deus revient, o deus roet o buer, o deus roet energier et bout rezistantezed. Hag alies met oa bet disoñjet meriet-se. N'on ket perak, enfin, bout zo un affaire sociologuer. Ya, Bout zo un affaire sociologuer, hervezhioù. Ni a gomza eu a ziar meriet ispisial. Bout zo da skouer... Se zo merc'hed eus Breizh. Ya. Setu. Brer nemetchen, brer penn departamant, brer istorel. Pe a zo beganet ba brer, pe meriet o deus graet traoù ba brer. Piv da skouer? Piv da skouer, Jeanne Boec. Jeanne Boek a zo anvet el la plastiqueuse à bicyclette. Oner oe ur plar youank, e-pad an eil brezel bet, hag izoet ba ba men Ba men. Ba Londrez. Izoet ba, ba Vro-Saoz, ba Londrez, just a-walc'h, eit bout stummet, eit bout ba Résistance. Ya. Ben ar fin, ba ar baotred oa un tammig mod kour d'ar mare-se hag ar re-se o deus c'hoant lakaet da vout sekretourez eit ar rezistant, met ar plac'h doa c'hoant bout arzlammet ba brec'h eit, ba, eit bout rezistant. Ben ar fin, i zo bet arzlammet hag e oe ur mailh a-ziàr ar sabotaj. Ah ya. Hag honnezh a oe penn ar sabotaj de la rede oe war e velo e monet da welet makioù tud Ya. e touch tumain neuzen ur sapre plac'h oe. Met da lâret eo deus stourmet ar merc'hed en un doare disheñvel? Un tammig bihan peogwir ma peus c'hoant ba Brer, ba Frañs, spered oe disheñvel bout oe plas ar merc'hed, plas ar baotred. De la rede même mar d'ur plac'h doe ran monet bar rezistant e oe dizavel e oe soñjoù ar re-se oe sekretourez el meus arretar eit ar résistance e oe plas ar merc'hed kuain an dud kentoc'h met bout doe skouerioù skouerioù disheñvel ya just. Santout a reer out entanet gant gant ar pezh a rez. Daoust hag-eñ e oa sot gant an istor a-raok labourat amañ? Ya, ya, me zo plijet just an istoer oc'hpenn-se istoer lec'hel peogwir bout zo an istoer bras Met an istor bras, bras vez krouet a-drugarez d'an istoerioù bihan. Neuze emañ ret bout dedennet jeu istoerioù bihan e kompren an istor bras. E ben michañs e teu ur bern tud da welet ar mirdi amañ ganit, ganit, peogwir e vo ur blijadur. Trugarez bras evit ar bourmenadenn amañ. Ken ar wech all, Liloe, ha diouzhtu e vo adkavet ur rann nevez deus Marvailhoù-mor an Hirwazh. Mont a ra ur bankad talareged a-gostez. Ha setu ma tifoup e dresoù. Amañ emañ. Ar morgazh. Evel p'en defe gwisket skasoù gweon, redek a ra, plavañ, ruzañ, neuial, ha reutaat e gorf. Ne ouier ket mat a-walc'h, ne ouier ket james. Ennañ n'eus mann stabil ebet. Gwechoù 'vez e vez ront, gwechoù all e vez hir ha moan. Dizehan e kemm stumm. Astennet e seblant bezañ divent. Klask a ra tapout ar muiañ a blas. Ur rod eo. Ur gwel-treuz, ur gevnidenn, ur re-vorzh. Gweon ha blot eo penn-da-benn, nemet e-kreiz-tre e vrec'hennoù, e-lec'h ma kaver ur beg bihan. N'eo korf ar morgazh met ur gigenn groc'henet. Ha peseurt kroc'hen? Gellout a ra cheñch e livioù bep tro ma kar. Gwechoù 'vez e vez al liv gant ar bezhin, gwechoù all gant an traezh, pe gant kement tra zo tout. Cheñch a ra danvez e gorf ivez. A-benn dont da vezañ rust evel ar reier e teu kreskennoù d'e gorf, betek lakaat ac'hanomp da grediñ e tro da vein. Disoursi e chom ar morgazh, daoust ma kemm e stummoù alies. Cheñch neuz 'ra dizehan. E gorf a zo kontrol-mik ur c'horf. Serret warnañ e-unan e teu da vezañ ken bihan ma c'hell en em silañ en toulloù ken strizh ha toull e lagad. Perak e reer ar morgazh ar c'hazh mor anezhañ gant ar Vretoned? Peogwir e gouezont, peogwir e c'hall mont war-raok didrouz evel ur c'hazh, petamant peogwir ne blij ket dezhañ rannañ e dachenn chase gant ar re all. Gwechall e lakae ar besketaerien ur c'hazh rous e kevell o fleskenn. Diwar glevet, ne dostae ket ar morgicher outo ken war-lerc'h. Ar c'hazh rous, ar c'hi-mor, evel ma veze anvet ar c'houlz-se, en doa ar brud da vezañ e washañ enebour. Evel ki ha kazh e oant int o-daou en dour-mor. An dibenn-sizhun a zeu neuze e vo devezhioù ar glad, un digare evit kemer amzer da vont da weladenniñ mirdioù, savadurioù pe lec'hioù digustum. Evel abati Verepos, da skouer, lec'h m'emaomp. Pe abati Koad Malouenn hon eus gwelet tuchant. Gouzout a ran Telo emaomp e bro ar Plin amañ. Ah ya, penn-da-benn. Ya, ya. Met c'hoant em eus embann memestra e vo ar sizhun a zeu e Poullaouen nozvezh ar gavotenn. Hag eno 'vez dañset ar gavotenn a-hed an noz. A-hed an noz. Un ton evit echuiñ marteze. Ya, kavet e vo diouzhtu Annie Ebrel hag he sonerien gant div ganaouenn, an hini kentañ zo anvet Soubenn al laezh hag an eil ar fleurenn. Kenarzh o tont, Pokotrouz, kenavo. Tud yaouank hag ar re gozh ivez, hag ar re gozh ivez, da donet henoazh. D'ar filaj da germet da donet henoazh. D'ar filaj da germet. Da donet henoazh, d'ar filaj da germañ, da filaj da germañ, da welet asamblo. Un daou den yaouank man da welet asamblo. Un daou den yaouank man. Da welet asamblo, o lakaat da gousket, o lakaat da gousket, henoazh e kousko. Ganti muiañ karet, henoazh e kousko. Ganti muiañ karet. Henoazh e kousko ganti muiañ karet, ganti muiañ karet, ha he ivez. Pe mat treitour ni andret, ha he ivez. Pe mat treitour ni andret. Zonet a sonerien, a zonet hui o tri, a zonet hui o tri, kar mañ zo bendelez. O tonet sarenti, kar mañ zo bendelez. O tonet sarenti. A zonet sonerien, a zonet hui a taou, a zonet hui a taou, kar mañ zo bendelez. O ton dreist en trejaou, kar mañ zo bendelez. O vont dreist en trejaou. Kemeret o amzer, o amzer, o amzer, kemeret o amzer, o amzer e peus. Daoust ha piv en toull an tour, daoust ha piv en Kemeret o amzer o amzer o amzer Kemeret o amzer o amzer peus Ma o souben o fervo hag o tourer peñs Kemeret o amzer o amzer o amzer Kemeret o amzer o amzer peus Ya zonet sonerien o zonet tout war en dro zonet tout war en dro kar mañ zo ben elez o tonet war en dol kar mañ zo ben elez o tonet war en dol Zavet a meria wang a zavet hui a pen a zavet hui a pen de dan va en tan va kintan de sosouben de dan va en tan va kintan de sosouben de dan va en tan va kintan de sosouben kintan de sosouben de routa hizozal Pehizo disolen de routa hizozal Pehizo disolen Mez ouben nene kezal nene ke disolen nene ke disolen nene ke betrampetin de stolen aman nene ke betrampetin de stolen danserien Kemeret o amzer o amzer o amzer kemeret o amzer o amzer peus Daou stap diwen toulan toura daou stap diwen toulan o touran touran da ba da Kemeret o amzer o amzer o amzer kemeret o amzer o amzer peus Ma o souben o fervo hag o tourer peñs Kemeret o amzer o amzer o amzer kemeret o amzer o amzer peus Kemeret o amzer o fleuren o fleuren kemeret o amzer o amzer peus Kemeret o amzer o fleuren o fleuren kemeret o amzer o amzer peus